Хәерле көн, беҙҙе көтөп алған ҡыҙҙар, егеттәр. Сәләм, дуҫтар. Һуңғы сирек һә тигән сөбөттө, йәйге каникулдар башланды. Каникулдарҙы файҙалы үткәрәм тиһәгеҙ, киләһе 13 минут бер ҡайҙа ла ашыҡмағыҙ. Әйе, сөнки эфирҙә тау хәбәр тапшырыуы. Бөгөн һеҙҙе ҡыҙыҡлы яңылыҡтар, күңелле сюжеттар көтә. Студияла Данил Ғәлимов Һәм Руфина апай Усманова. Анонсты ҡарайыҡ. Фатима Мостафина исемендәге 20-нче башҡорт гимназияһында һуңғы ҡыңғырау байрамы нисек үткән? Китап байрам фестивале нисә көн буйы барған? Тамыр селтәре хәбәрселәре нинди яҙма ебәргән? Ошо һәм башҡа шәп һорауҙарға яуапты бөгөнгө Тау хәбәрҙә бергәләп эҙләйек, дуҫтар. Беҙҙең менән ҡалығыҙ. Ҡыҙҙар, егеттәр, һеҙҙең хәлдәрегеҙ нисек? Ниндәй яңылыҡтарығыҙ бар? Йәйге каникулдарығыҙ нисек башланып китте? Һуңғы сиректе нисек тамамланығыҙ? Ҡайҙарҙыр ял итергә барырға йыйынаһығыҙ. Ошо һәм башҡа ҡыҙыҡлы хәбәрҙәрегеҙ хаҡында беҙгә лә яҙып ебәрегеҙ. Сағыу фотолар ҙа, ҡыҙыҡлы яҙмалар ҙа көтөп ҡалабыҙ. Бары тик Тамыр һәм Гаратау хэштегтарын ҡуйырға онотмағыҙ. Ә беҙ бейек хәбәртауын өйә башлайбыҙ. Ура! Ниһайәт, беҙ көтөп алған йәй етте. Иң оҙайлы каникулдар башланды. Тап шулай, каникулдар түгел 3 ай, йәғни 1 сентябргә тиклем дауам итәсәк. Даниил, ә һин каникулыңды нисек үткәрергә уйлайһың? Ой, минең пландар бик ҙур. Мәҫәлән, бөгөн Тау хәбәргә эшләргә килдем. Ялдарың бик шәп башланып тора былай. Тиҙәрәк ауылға Алатай әүләсә янына ҡасҡы килә былай. О, бик шәп. Ысынлап та каникулдарҙы Олатай өләсәйҙә ауылда үткәреү иң шәбе. Саф һауа, тәбиғәт ҡосағы, тәмле бәлештәр. Килешәм. Ә бына тағы тарих биттәренә күҙ һалһаҡ, каникул тигән төшөнсә 1650 йылда чех уҡытыусыһы Ян Каменский уйлап сығарған. Әйткәндәй, был ғалим тәүге тапҡыр мәктәп системаһына ла нигеҙ һалған. Иң беренсе каникулдарҙы тик юғары уҡыу йорттарында үткәрә башлағандар. Бөгөнгө көндә иһә уҡыусылар йылына әллә нисә тапҡыр ял итә. Яңы уҡыу сирегенә яңы көстәр туплап килә. Дуҫтар, йәйге каникулдарығыҙ матур тәьҫораттарға бай булһын. Ваҡытығыҙҙы файҙалы ла, күңелле лә үтеп үткәреү саралары бик күп. Мәҫәлән, төрлө өҫтәл уйындарын уйнарға, ҡыҙыҡлы китаптар уҡырға, саф һауала велосипедта, самокатта йөрөргә, футбол, волейбол уйнарға, дуҫтар һәм туғандар менән осрашырға. Әйе, беҙҙең кәңәштәргә мотлаҡ ҡолаҡ һалығыҙ. Ә хәҙер тәүге йәйге сюжетыбыҙҙы ҡарайыҡ. Дуҫтар, ә һеҙ китап байрам тураһында ишеткәнегеҙ бармы? Өфө китап ҡалаһына әйләнгән. Халыҡ-ара китап байрам йәрминкәһе быйыл 2-нсе тапҡыр ойошторолдо. Ул Өфөнөң Совет майҙанында 3 көн буйы барҙы. Был байрам китап яратыусыларын, журналистика һәм сәнғәт өлкәһендә эшләгән кешеләрҙе берләштерә. Күҙ алдына килтерәһегеҙме? 3 көн буйы барған йәрминкәлә барыһы 300 сара уҙған. Уларҙың һанына төрлө оҫталыҡ дәрестәре, ижади осрашыуҙар, түңәрәк өҫтәлдәр, концерттар, уйындар һәм акциялар инә. Беҙҙең Тамыр телеканалы ла балалар өсөн үҙ майҙансығын булдырҙы. Ҡыҙҙар-малайҙар, билдәле яҙыусылар, шағирҙар ойошторған оҫталыҡ дәрестәрендә ҙур теләк менән ҡатнаштылар. Сценарий, шиғыр яҙыу серҙәренә төшөндөләр. Әлләсе уйынын уйнап ҡаранылар. Һиңә китап байрам оҡшаймы? Мин бында беренсе тапҡыр, миңә бында бер уйын оҡшаны. Унда 1 минут эсендә һүҙҙәрҙе аңлатырға кәрәк. Минең командам еңде. Миңә ошондай бүләк бирҙеләр. Китаптар уҡырға яратаһыңмы? Әйе, яратам. Минең яратҡан әкиәт Ҡамыр батыр.
Ярминкәлә барыһы 7 илдән һәм Рәсәйнең 18 төбәгенән китаптар тәкъдим ителгән. Уларның ниндәй генә юк, Өфө китап ҡалаһын хәтерләтә. Әсәрәгә ҡунаҡҡа республикабыҙҙың гына түгел, илебеҙҙең күренекле кешеләре лә килеп еткән. Тамыр телеканалы алып барыусылары ярминкә буйлап медиа машараларға юлланды. Килгән ҡунаҡтар менән бергә китап яҙҙы. Башҡортса китап алырға тырышҡан. Сараның төп маҡсаты — китаптарға ҡыҙыҡһыныу уятыу. Тулы репортажын тиҙҙән БСТ, Тамыр телеканалдарында ҡарарһығыҙ. Китап байрам йыл һайын үткәрелеп торасаҡ. Киләһе йыл осрашырбыҙ әле. Китап белем шишмәһе. Ул кешене үҫтерә, эске донъяны байыта. Китаптар уҡыйыҡ. Нияз Яҡупов, Ринат Ҡашапов, Тау-Тау хәбәр өсөн. Яҙма өсөн рәхмәт. Әйе, артабан иләйек. Руфина апай, байрам менән һине. Һине лә байрам менән, Данил. Дуҫтар, һеҙ беләгеҙме бөгөн ниндәй байрам икәнен? Бүгін түгел бит, Данил, кисә булды. Шулай бит әле. Каникулдар башланғас, көндәрҙе лә бутай башланым. Ҡыҙҙар, егеттәр, 1 июнь халыҡ-ара балаларҙы яҡлау көнө. Ул балаларҙың иң яратҡан байрамдарының береһе. Уны үткәреү тураһындағы ҡарар 1925 йылда Бөтә донъя конференцияһында ҡабул ителгән. Парижда 1949 йылда Ҡатын-ҡыҙҙар конгрессы үтә. Унда ҡатнашыусылар балаларҙың берҙән-бер бәхет гарантияһы, донъяла тыныслык булдырыу тураһында ант бирә. Унан һуң 1 йыл үткәс, йәғни 1950 йылдың 1 июнендә 1 тапҡыр халыҡ-ара балаларҙы яҡлау көнө үткәрелә. Һәм ул йылда ойошторола башлай. Бына шулай был байрамдың тарихы менән дә таныштык. Ысынлап та, халыҡ-ара балаларҙы яҡлау бик матур байрам. Беҙ бөтә ҡыҙҙар егеттәрҙе лә ошо күркәм байрам менән ҡотлайбыҙ. Ата-әсәйегеҙгә терәк, тыуған илебеҙгә кәрәкле кеше булып үҫегеҙ. Хәҙер киләһе яҙмабыҙға ла күҙ һалайыҡ. Ҡарайыҡ. Һуңғы ҡыңғырау сыңы күңдәргә тынғай бирмәй. Гимназиябыҙҙа ҙур байрам. Төп йондоҙҙар матур кейенгән, ҡыҙыл таҫма таҡҡан ағай-апайҙар. 24 май көнө илебеҙҙә сығарылыш уҡыусылары өсөн һуңғы ҡыңғырау яңғыраны. Фатима Мостафина исемендәге 20-нче гимназияла ла тантаналы линейка һәр ваҡыттағыса матур үтте. 9-11 класс уҡыусылары мәктәп менән хушлашты. Алһыу, мәктәптә һағынырһыңмы? Әйе, мин сыҡҡандан һуң мәктәпте һағынасаҡмын, сөнки бында шул тиклем күп дуҫтарым йыйылды, класташтарым һәм бында һәйбәт уҡытыусылар булды. Мин бында 1 кластан уҡығас, минең күп хәтирәләрем йыйылды, шуның өсөн мин мәктәпте һағынасаҡмын. Имтихандарға әҙерһеңме? Әйе, мин имтихандарға әҙер. Бына 1 экзаменым минең рус теленән 28 май була. Уҡытҡан уҡытыусыларға ҙур рәхмәт. Беҙҙе имтихандарға әҙерләнеләр һәм мин имтихандарға әҙермен тип уйлайым. Теләгән уҡыу йортома инермен тип ышанам. 11-нселәр гимназияның директоры, уҡытыусылар, ата-әсәләр уҡыусылар алдында һүҙ тотто, матур теләктәр теләнеләр. Хатта кескәй дуҫтарыбыҙ ҙа бүләккә шиғыр ятлап килгәндәр. Ҡайһы гына юлда һайлаһаң да, тура юлдан сыҡма, тура бар. Мәктәбендә ҡалған остаздарың азымыңды күҙләп торор зар. Сығарылыш уҡыусылары беҙҙе матур йырҙар, дәртле бейеүҙәр менән ҡыуандырҙы. Киләсәктә мин үҙемде хәрби кеше итеп күрәмен һәм шуға күрә лә мин күп спорт менән шөғөлләнәм. Имтихандарға күп әҙерләнәм. Дуҫтарыма уңыштар теләйем, һәр береһе үҙенең эшен тапһын. Һуңғы ҡыңғырау байрамының иң көтөп алған мәле сығарылыш уҡыусылары башҡарыуындағы вальс. Апай-ағайҙар талғын көйгә ҡушылып бейейҙәр, баласаҡ менән хушлашалар. Шатлыҡлы ла, моңһоу ҙа. Беҙ кескәйҙәр уларға ҡарап, һоҡланып күҙәтеп торҙоҡ. Әле
сығарылыш оқушылары иң мөһим басқыс алдында. Имтихандарды уңышлы тапшырып, теләгән уку йортларына укырга инеп, илебезгә кирәкле һөнәр эяләре булуыгызны теләйм. Ак юл һезгә, агай-апайҙар. Их, кайсан инде мин дә шулай үсеп итәм. Тизрәк зурайғы килә. Сығарылыш оқушыларына уңыштар алдауларҙы яңы һынауҙар көтә. Бына зур тормошҡа аяҡ баҫалар. Индира Туалбаева, Ринат Кашапов, Тау-Тау хәбәр өсөн. Сюжет өсөн ҙур рәхмәт. Ә беҙ артабан еләбеҙ. Өфөгә китап байрам, халыкара китап ярминкәһенә Рәсәй телевидениеһы алып барыусыһы актриса Оксана Федорова килде. Беҙ уны тыныс йоҡо бәләкәстәр тапшырыуынан беләбеҙ. Әйе, Оксана Федорова күргәҙмәлә үҙенең 2 китабы менән таныштырҙы. Ә Өфө ҡыҙы Владислава Носкова уның портретын төшөрөп бүләк итте. Афарин. Бына шундай һәләтле безнең дуҫтарыбыҙ. Килешәм, һуңғы сюжетты ла ҡарайыҡ. Дуҫтар, беҙ 6 классы уңыштар менән тамамланыҡ. Барығыҙға ла ҙур рәхмәт. Һеҙгә мәктәп тормошонан көләмәстәр әҙерләнек. Ҡарайбыҙ. Шамил, Эльриза, нисек асабыҙ? Сепрәк менән һөртөп. Мәҙгөл, Африка яҡынмы, әллә ҡояшмы? Ҡояш. Ни өсөн? Сөнки ҡояш күренә, Африка күренмәй. Риналь, ни өсөн ҡуяндың күҙҙәре ҡылый тиҙәр? Өйгә шиниптәшенә күсергәндер. Гөлнур, әйт әле. Сысҡан күпме йәшәй? Бесә йәшәгәнгә тиклем. Адель, Шамил һүҙе ни өсөн ҙур хәреф яҙыла? Сөнки Шамил ағай ҙур. Денис, һин бөгөн әсәйеңә ярҙам иттеңме? Әйе. Нисек? Әсәйем, уан тораны. Ә мин илап торҙом. Сержана, бер помидорға 3 ҡыярҙы ҡушһаң, нимә килеп сыға? Салат килеп сыға. Ильяс, һин ҡасанан бирле уҡырға килгәнең юҡ әле? Рим империяһы тарҡалғандан алып. Артур, ни өсөн хәйлемдә әтәк ҡуйыла? Һүҙҙәр бер-береһенә йәбешмәһен өсөн. Улым, бөгөн дәрестә йырланағыҙмы? Эйе, тик һәйбәт йырлап булмай ҙа ҡуя. Уҡытыусы апай менән йырлаһаҡ, һәйбәт йырлайбыҙ. Үҙебеҙҙекенән йырлаһаҡ, насар сыға. Нишләп икән, улым? Һуң, апайҙың ауыҙы ҙур, ә беҙҙеке бәләкәй бит. Һеҙгә беҙҙең көләмәстәр оҡшанымы? Оҡшаһа, лайыҡ ҡуйығыҙ һәм комментарий яҙығыҙ. Ә беҙ каникулда көс һәм дәрт йыйып, яңы уҡыу йылын башларбыҙ. Осрашҡанға тиклем! Хәбәрселәребеҙгә ҙур рәхмәт. Ә беҙҙең эфирыбыҙ аҙғына ла яҡынлашты. Һеҙгә күтәренке кәйефтәр, күңелле каникулдар теләп, киләһе тапшырыуҙарға тиклем хушлашабыҙ. Тау-Тау хәбәр менән бергә ҡалығыҙ. Беҙ йәй буйы тик һеҙҙең экрандарҙа. Бөгөн һеҙҙең менән Данил Ғалимов Һәм Руфина апай Усманова булды. Ҡыҙҙар, егеттәр, Тау-Тау хәбәрҙе бергәләп йәйек. Һин дә беҙгә ҡушыл. Хушығыҙ!